Tassa angutit inuusuttut parruffigisussaavaat. Nuup saava tassalu aallartarfimmiit Sissiup avataata tungaaninngaanniit aallarunik tuapassuit Noah avaqquteriarlugu. Saanakkut ataat avaqquteriarlugu Kujallerpaat uiarlugit Qeqertaq Avalleq kitaaqqullugu uiariarlutik kangimut Qeqertaq Qiterleq sinerlugu Nuuk immiup eqqaata tungaanut, qeqertannguit marluk taakkua iloqqullugit taava kangimut sangullutik imaluunniit kangimut sangoriarlutik uterlutik Qeqertannguaq uiarlugu. Tassaniippoq imerfik, imertarfik. Taanna aqutertik atuarlugu uterlutik. Tassa 5 minutsit qaangiuppata aallartissapput. Umiatsiaararsuup franskit pinngitsut uunga Juammut qinunnassapput. Tassa takusinnaavagut parruttussat tulliit, tassa angutit inuusuttut nukarliit 15-17 ukiullit aammalu angutit inuusuttut 18-19 ukiullit. Taakkualu atii taagulaarsinnaavagut. Tassa. Maqittarlu programmi takissusaa takusinnaagukku taamaammat. Naluttarfiup ataatungaanut, naluttarfiup ataatungaanut parruttussaavusi. Toqqatserpunga. Umiarsualiivimmi usisaatissap nalunngilarsi taanna ikuallannikoq nalaanut taava utimut. Aap, tassa. Umiatsiaararsortut pigivasi aamma. Parruffissaq aatsaannguaq eqqartugara taanna parruffigissavaat. Sissiukkap avataata aallarunik tuapassuit Noah uiariarlugu. Kujallerpaat uiariarlugu taava Qeqertaq Avalleq uiarlugu kangimut saallutik. Qeqertaq Qiterliup tassa Nuup immiup qeqertaa taanna tungaanut qeqertannguit marluk timeqqullugit tassani uiarfimmi imerfeqarpoq. Tassani imerusuttut imersinnaapput, tassa taavalu taamaaseriarlugu utimut aqqusertik atuarlugu apuukkiartorlutik. Aap, immaqa tusaanngitsoortoqarsimaqinammat. Tassa parrutissaasi naluttarfiup nalaatungaanut umiarsualiivimmi usisaatip nalaatungaanut utimullu. Tassa. Aappi tassa ukua qeqertaaqqat umiarsualiviup nalaatungaaniittut timaatissavarsi iloqqullugu. Silataatiunngitsoq, avataatiunngitsoq, timaatigut kaajallariartusi taava avaqqutissavasi. Umiatsiaararsortoq malittussaassuup ajornavianngilaq. Aap, soorlu una unammisussat piareerikkunartut. Ataatsimik amigaarsi taqilaarlugu aajuna ikerpasippoq. Aap, naammassiliipput, aajuna puttasumi ikilerpoq. Tassa inuusuttunukarliit 15 17 ukiullit una allattorsimaffiat malillugu uku peqataassapput. Sinni Tobiassen, Nuuk, Kuluk J. Poulsen, Nuuk, Angaju Geisler, Ilulissat, Nuka Geisler, Ilulissat, Karl Johan Thomsen, Ilulissat, Ujarneq Tobiassen, Nuuk, taavalu Aannguaq Fly, Nuuk, taavalu angajullerni Nuka Inuk Sethsen, Ilulissat, Inutsiaq A. Olsen, Ilulissat, taavalu Mikisuluk Poulsen. Kaajallakkumaarpusi. Qeqertallu avaqqullu ingerlassallusi maanga utimut. Okay, one, each one. Taajulipassi. Normusi nuisilluarlugit. Naa. Taavalu aallarnermi siumut tikinnermilu siumut tikittassaasi. Kingumut tulattut. Unamminermi peerneqartussaavoq. Soorlu una piareersimasusi. Taajulerpassi, taatsikkaangasi, paatisi, pullartassavasi. 15-ini 17 ukiulinni peqataasut ukuupput Sinni Tobiassen, Nuuk. Aap, Kuluk J. Poulsen, Nuuk. Aap, Angaju Geisler, Ilulissat. Aap, Nuka Geisler, Ilulissat. Aap, Karl Johan Thomsen, Ilulissat. Aap, Ujarneq Tobiassen, Nuuk. Aap, Annguaq Fly, Nuuk. Aap, taavalu 18-19 ukiulinni angutit Pavia Lynge, Nuuk. Aap, Nuka Inuk Svendsen, Ilulissat. Aap, Inutsiaq A. Olsen, Ilulissat. Aap, Mikisuluk J. Poulsen, Nuuk. Aap, tamakkersimavusi, aallartilerpassi, piareerussi. Aap, kingualaaruk ungasinnerpaaq. Mikisuluk. Piareerussi, aallartilerpassi. Fem, fire, tre, 2, 1, aallarniaritsi! Tassa uku 15-ini 17 ukiullit, 18-19 ukiulinni angutini aallarput aqqaniliullutik. Tassaasut Sidney Tobiassenip, Kuluk J. Poulsenip, Angaju Geisler Ilulissat, Nuka Geisler Ilulissat, Karl Johan Thomsen Ilulissat, Ujarneq Tobiassenip, Annguaq Fly, taavalu 18-19 ukiulinni peqataapput Pavia Lyngenip, Nuka Inuk Svendsen Ilulissat, Inutsiaq A. Olsen Ilulissat, Mikisuk J. Poulsenip, taakkua pereerpata angutit 20-ni 34 ukiullit, 35-ni 49 ukiullit, 50-ini 59 ukiullit, 60-ini qummut ukiullit piumaarput. Aap, tassa inuusuttuaqqat nukarliit 15-ni 17 ukiullit aammalu angajulliit 18-ni 19 ukiullit massakkut aallakaapput. Aana Orsiiviup nuunnguaq uiarikatappaat siulliit. Parruffigisussaavaat pavunga naluttarfiup tungaanut tassa aallarfinninngaanniit aallarunik tuapannguit avaqquteriarlugit, Noorliit Saanalu avaqquteriarlugit, Nuukulla uiariarlugu kujallerpaat uiarlugit, taava kangimut qeqertaq avalleq, taanna ingerlaffigeriarlugu uiarlugu kangimut naluttarfiup tungaanut qeqertaq qiterleq avaqquteriarlugu, taavalu Nuuk Imiup avataata tungaanut qeqertaarannguit marluk iloqqullugit. Taava taakani qeqertaarannguaq uiarfigissavaat taavalu utimut saallutik. Taakaniippoq qeqertaarannguup kangiata tungaani umiatsiaq imerfiusinnaasoq. Tassa taanna kaajallariarlugu utimut apuukkiartussapput. Aap, tassa. Simmi 20-ni 34 ukiulinni peqataavoq. Sim Lange, Qaqortoq. Aatsalloqi. Qaqusungana aana. Aap, parruttut tassa angutit inuusuttuaqqat nukarliit angajulliillu aallarluavipput. Siulersartaasut marluk malisungaannavipput. Taavalu kingusinnerulaartumi aamma ilaasa ataatsimoortut malippaat. Kinamigooq qasusuinneq, kinamigooq nukittuneq. 2019-imi Qaqortumi unammersuartoqarnerani inuusuttuaqqat peqataasartut maluginiarpakka pikkorissigaluttuinnartut pingaartumik kinngusaqattaarnermut aamma allunaaqattaarnermullu pikkorissorujussuanngornikuupput. Taakkua inersimanerulaalerunik, inersimasunik, inersimasunut unammillerluarsinnaapput. Taavalu tassa pissanganassaaq qanoq inersimasunut anngutsigisinnaanersut. Tassa aakku siulersortaasut marluk malisungaannarlutik siuangaatsialaarput ilatik qaangersimallugit. Tassa kisianni oqarnittut takisuumik paartussaagamik ilaasa nukitik aallaqqaammut sipaarallartarpaat apuukkiartornissaminnut atorusullugit. Tassa taamaakkaangat pissanganartaqaaq. qanoq inissittoqassanersoq. Aap, tassa marruttut paartut siulliit siulersortinngorsimasut naak ingerlalluavipput, ilatik katangaatsiareersimavaat. Taava tassalu tuapassuit Noah uiariarlugu kujallerpaat tungaanut ingerlaassapput. Taava taanna kujallerpaat avaqquteriarlugit kangimmut saallutik Qeqertaq Avalleq taanna uiartussaavaat kangimmut saakkunik ilummut naluttarfiup tungaanut ingerlariarunik. Taava taakani Nuuk imeq eqqaani kangiata tungaanut qeqertannguit marluk ileqqullugit uiassavaat aallarfiup tungaanut saallutik. Taakaniippoq uiarfimmi imertitsisartoq imaluunniit umiatsiaq imerfiusinnaasoq. Taava tassani uiariarunik angerlamut aallarfiup tungaanut ingerlaassapput. Aap, tassaaku ingerlaarujoorput. Tunuata tungaanut kingittorsuaq erseqqissoruloorluni. Aaku aqaani tallimat ingiaqatigiikannerput. Tassa malinnaarujoorput. Taavalu tassa taamatut ingerlariarlutik kangimut saattussaallutik. Tassa paarrunnermi siuttuusut soorlu uku aamma nikissimasut aappaa siuarnerulaarsimavoq aapparmininngarnik. Tassa ingerlaarujoorput. Saanap ataa avaqqukkiartulerpaat. Kinatsiaq. Inutsiaq. Inutsiaq. Aana, Inutsiaq. Aap, tassa siulersortaasut. Aamma aappaat kingulliusup aappi angusimavaa ingiaqatigilerlugu. Tassa tusakkamut malillugit Inutsiaq A. Olsen Ilulissaninngaanneersoq siulliuvoq. Taavalu aappaa tassa normu allaalaaramik allattorsimasut femminngaanniit, kisianni ilimagaara Ujarneq Tobiassen ippassaq naatsumik ajugaasoq taanna aamma ingiaqataasoq. Tassa Ujarneq Nuumminngaanneersoq ippassaq naatsumik ajugaasoq. Aammalu siulliulluni Inutsiaq A. Olsen Ilulissaninngaanneersoq. Pissanganaq. Tassa Ujarneq ippassaq naatsumik paarrunnermi angusarissaartorujussuuvoq. Tassa paarruttut tamaasa inersimasut ilanngullugit, utoqqasaat ilanngullugit paarrunnermi siulliit ilagigamigit tassa angusat katinnerani. Aakkua tassa neriullutik ingerlaarput. Pissanganassaaq kina qasusuinnerunersoq. Inutsiaq inuusuttuni angajullerni 18-inik 19-inik ukiulinni peqataavoq, taavalu Ujarneq inuusuttuni nukarlerni 15-inik 17-inik ukiulinni peqataalluni. Tassa uani takusinnaavarput paarruttut nikingaleraluttuinnartut siullersaasut taakku marluk ilatik katangaatsiarsimavaat. Taamaaginnassagunilu nikingangaatsiarnissaat ilimanarpoq. Ukua siulliit marluk ingerlalluartorujussuupput. Kisianni tassa oqarnittut ilai sipaartarput nukissaminnik. Apuukkiartornissamut atugassanik, taamaattumik pissanganarpoq qanoq inissittoqarnissaa. Ingerlalluartorujussuupput siulliit. Tassa Kujallerpaat qanillivaat uiariartornissaa. Tassa angussapput kangimut Qeqertaq Avalleq. Kiteqqukkiartorlugu tassani sangullutik kangimut. Aap, tassa aana. Kujallerpaat avaqqullugit ingerlaarput. Siulersortaasut ingerlalluaaripput. Aap, taava takusinnaanngorpagut Qinngorpumi illorsuit. Taava tassa qeqertaq aavalleq uiarlugu kangimut saassapput. Tamanna aamma soorluuna sarfarissoq. Inuusuttut, inuusuttuaqqat taamak sukkatigisinnaagakkit siunissami isumalluarneqaat. Taamatut qajartorneq ingerlatiinnassagunikku pikkorissorujussuanngortussaassapput. Tassa nuannertaqaaq taamaattunik isiginnaaqarluni. Aap, tassa aajuku siulersortaasut ingerlaarujoorput. Qeqertaq aavalleq uiarunikku tassa ilummut. Qeqertannguit taakku saneqquteriarlugit timerleq uiarfigissavaat taavalu utimut saallutik. Malinnaasut soorlu uku suli ungasilliartortut. Tassa taamak sanilerillu ingerlaartuarsinnarput siulersortaasut. Apeqqutaassaaq kina qasujaannerunersoq aammalu kina nukittunerunersoq. Siulersortaasut tassa ingerlaarujoorput. Soorluuna kisianni imminnut sanimut sanileriinnerat ungasilliartulaartoq. Taamaalilluni kangimusaariarnissamut qanoq ikkumaarnerpoq. Timaani aappani Sermitsiaq. Umiarsualivittaarsuaq aamma ersippoq. Aap, aana tassa Pingajuulluni siuttuninngaanniit pingajuulluni siuttuni malinnittoq. Normua takusinnaannginnatsigu kerliusimassanerpoq. Tassa aakkua siuttuusut ingerlaarluipput. Kingulliunaveersaartoqarunarpoq. Tassa aappaa siuartorlu aappaatalu malillugu avissaarnaveersaarpasipput. Mannalumi imaq. Ujarneq eqqissiivilluni ingerlaarpoq. Tassa malinnaasut. Ungasilliartuinnartutut isikkoqarput. Aakku siulersortaasut. Qivertaavalleq tassa ornippaat. Uiarlugu kangimut saattussaallutik. Aap, tassa nalunaarutigineqarpoq. 15-ini 17 ukiulinni normu 1-iusoq tassaasoq Ujarneq Tobiassen Nuuk. Taavalu normu 2-ulluni ingerlaarpaluppoq 18-19 ukiulinni normu 1-itut inissisimalluni Inutsiaq A. Olsen, Ilulissat. Qeqertat uiagassat uiarartorpalulersimavai. Soorluuna Ujarneq Tobiassen Nuumminngaanneersoq, siuariartulaalersoq aapparmininngaanniit. Aana Inutsiaq umiatsiamut talippoq. Tassa Inutsiaq A. Olsen Ilulissaninngaanneersoq. Inuusuttuni angajullerni 18-19 ukiulinni. Tassa. Aap, arlaannik iluarsaqalaariarluni. Aammalu imeriarluni ingerlaqqippoq. Ujarneq aana uiarfissaq. Qanittunnguullugu ingerlaarluni uiariartulissaaq tassa kangimut ilummut saattussaalluni. Inutsiaq malinnaalluni aallarsarpoq. Taava Ujarneq Tobiassenip tassa uiagassani massakkut kangimut saakkiartuaarluni uiarpaa. Inutsiaq katataalaarsimavoq taamatut unitallarnermini. Kisianni Inutsiaq qanoq pisimanerami kingualaarpoq, arlaannik immaqa akornuteqalaarsimasoq. Aana Ujarneq tassa ingerlaarluarluni ilummut ingerlaarpoq. Uterfissani kaajallaffissaq Qeqertannguaq uiagassaq ornippaa, qanilliartorpaa. Taama ingerlaannartoqassappat Ujarneq Tobiassenip ajugaarujussuarnissaa ilimanarpoq. Ilatik tassa katangaatsiarsimavai. Tassa tusaamaannagarput aana umiarsualivittaarsuaq tassa saqqaatungaa isiginnaarparput. Nunniugaq ujararpassuit atorlugit nunniugaavoq. Ujarneq ingerlalluaqaaq. Takussavarput Inutsiaq qanoq malinnaatigilluassanersoq. Tassa takuannerpoq assut paartut taamalu ingerlaartut aammalu takusinnaallugu tunuata tungaani umiarsualivittaarsuup nunniutai iliveqqissaarneqartutut isikkoqarput. Ujaapparparpassuit. Ujarneq paarluavilluni ingerlaarujoorpoq. Immaqalu ilimanarpoq ilani katakkiartuinnassagai taama ingerlalluartigiinnarniaruni. Tassa malinnittut ungasilligaluttuinnarpasipput. Pissanganassaaq Ujarnerup parruttut tamarmik katillutik angusaannut akulerukkuni sumi inissisimanissaa. Ippassaq naatsumik parrunnermi tassa siulliit ilagisimagamigit massakkut pissanganarpoq. Imaassinnaavoq sukkanerusorluunniit inersimasuninngaanniit takussavarput, pissanganarpoq. Tassa Ujarneq 15-17 ukiulinnut peqataavoq. Aapua takusinnaavagut tassa. Timaatungaaninngaanniit, kangiatungaaninngaanniit assilisat Ujarneq siulersortaalluni. Taava Inutsiaq. Taava ukua kingulliusut takusinnaanngilagut normui qasserpiaanersut. Aana tassa umiatsiaq siulersortaasoq. Erfalasungaatsiarsuarmik erfalasulersimalluni siulersortaarujoorpoq. Aap, tassa parruttut inuusuttuaqqat nukarliit angajulliillu. Taakkua siulliit utimut saariarfissaminnut tassa qanilliartuinnarput. Ujarneq Tobiassen inuusuttuaqqat nukarliit 15-17 ukiullit peqataaffigalugit siulersortaavoq. Taavalu tulliulluni inuusuttut angajulliit 18-19 ukiullit Inutsiaq A. Olsen Ilulissaninngaanneersoq. Aamma taakkunani unammeqatimini siulersortaalluni tassa utimut saannissaminnut uiagassartik qanilliartorpaat. Ujarneq Tobiassen ingerlalluarpoq. Aammalu paarnera eqqissisimalluni assut. Takussavarput qanoq ingerlassasut utimut. Timaani isiginnaartut nilliaffigerpaluppaat qiimmassarlugu. Aap, tassa taanna uiagassaq uiarlugu imerfimminik imerpoq. Taava tassa taanna uiariaruniuk utimut ingerlaartussaavoq apuukkiartorluni. Tassa maanngaanniit qinngorput takusinnaavarput aanalu Qeqertaq uiagassaa. Tassa taanna uiariaruniuk utimut saattussaavoq. Tassa aana parruttut siulliulluni ingerlaartoq. Siulersortaasoq erfalasulik tassa taanna malittussaavaat. Taava tunuata tungaa takusinnaavarput aqqusinersuaq Anniina Davidsenip aqqutaa. Taavalu tunuata tungaani nunniugarsuaq tassa mittarfittaartaassarsuaq tassa tallinerani mittarfiup tallineratigut nunniugarujussuanngorsimasoq. Tassaaku paartut siulliit Qeqertaq kaajallatassaq qanilliartorpaat. Taava aana takusinnaavarput Ujarneq kangimut soorlu ingerlavallaartuulaarsimalluni. Inutsiaminngaanniit Inutsiaq taamaalilluni soorlu piffissamik sipaassasoq. Aap, tassa. Ukua siulersortaasut uiagassartik Qeqertannguaq uiariartorpaat. Ungataata tungaani angallatit sukkalisaavilluni saneqquttarput. Neriussaagut malingi ajoqutaassanngitsut. Inutsiaq aana soorlumi aquutaajuna immaqa pillugartoorsimasoq. Aquutaa iluarsigunarpaat. Takussavarput iluarseriarpat aquutini qanoq ingerlalluartigiumaarnersoq. Aap, tassa isigisinnaavarput massakkut Inutsiaq A. Olsen Ilulissaninngaanneersoq uiagassaq KSS-aq Qeqertaq. Tassa taanna uiarunikku apuuffissap tungaanut ingerlaartussaallutik aana startnummer 101. Tassa soorluuna Sinni Tobiassen normu pingajuulluni, normu 3-ulluni inisseqqasoq. Taakkunani tassa imaappoq unammeqatimini normu 2-joqqavoq angajuni malillugu. Sinni Tobiassen Nuumminngaanneersoq. Ilumooruma tassa 101-imik normoqartoq ippassaq eqqaamagakku tassa inuusuttuaqqani nukarlerni normu 2-joqqavoq angajuni malillugu. Taava ukua tulliuttut qanoq issanerput. Aana Ujarneq Tobiassen nuerikatappoq, Qeqertannguaq taanna uiakkani massakkut pillukarlugu kimmut apuuffissap tungaanut ingerlaalerpoq. Ingerlanini allanngortinnagu tassa ingerlaarujoorpoq. Siuangaatsiaqqavoq ilamininngaanniit. Inutsiaq A. Olsen suli nuinngilaq. Tassa pissanganassaaq aana Inutsiaq soorluuna nuisoq. Naak aap aana. Inutsiaq A. Olsen Ilulissaninngaanneersoq. Ingerlalluavilluni aana Ujarnermut malinnippoq. Pissanganassaaq qanoq qanillitigissaneraa. Kisianni Inutsiaq qanoq innerpoq aana. Paarnini unitseqattaaramiuk soorluuna arlaannik ajoquteqarsimasoq. Aana Ujarneq Tobiassen tassa apuuffissap tungaanukarluni, Qeqertannguaq Killeq avaqquppaa. Aakkua parruttut ilai imertarfimmi imertinneqarput. Tassa angalluterpassuit ingerlaaramik. Taamaattumik immaqa parruttut ilai malliortinneqalaartussaassapput. Kisianni tamanna naatsorsuutigereersimasinnaavaa taamaattumik. Neriuppunga qanoq pinartumik malissiortitsisut tamakku ajoqutaassanngitsut. Aa, Nuummi qitseriartut Kummi Puersuat aamma nakkutilleeqataasoq. Taanna aqqartartuni aamma piareersimatitaqarpoq. Aap, aana imerfimmut soorlu akunnilersoq. Aap, aana Ujarneq Tobiassen tassa ingerlaarluni Qeqertannguaq Killeq avaqquppaa. Taava taakkunga Qeqertap avalliup tungaanut ingerlariaruni, uiariaruni, kimmukanneq. Avannamukanneq ingerlalluni kujallerpaat tungaanut saattussaavoq. Aap, tassa. Parruttut ilai massakkut kangimukarlutik imerfiup tungaanut ingerlaarput. Katagaatilaarsimagamik ilai kingulliungaatsialaartarput. Siulersortaat tassa ingerlaarluni ingerlalluarpoq. Kisianni normut takusinnaannginnakkit, kikkuunerit oqaluttuarisinnaanngilakkit ajoraluartumik. Inutsiaq A. Olsen aana Qeqertaq, Qeqertaraannguaq Killeq aamma avaqqutereerlugu tassa kimmut ingerlaarpoq ujarneq malillugu tassa takussavarput qanoq qanillitigissaneraa. Tassa Parruttuni normu 42 takusinnaavarput. Imerfimmut akunnittoq tassaasoq Angaju Geisler Ilulissat. Aana imeriarluni ingerlaqqippoq. Uiagassaq Qeqertannguaq Kangilleq. Uiariarlugu tassa apuuffissap tungaanut saattussaalluni. Aakkua ungasiani assilisat tassa ujarneq taamalu suli ingerlaarujoorpoq. Taavalu Inutsiaq A. Olsen Ilulissat tassa malinnaavoq. Taakkua tassa apuukkunik tamarmik pissartanngortussaapput. Tassa Inutsiaq A. Olsen angajullerniikkami inuusuttuaqqani taavalu Ujarneq Tobiassen nukarlerniilluni. Soorluuna Parruttut ilaasa pingaartumik sungiusarluarsimanngikkaanni Parruffik tassa ilaanni tallisoortarami. Tassa pingaartuusarput aamma takisuumut sungiusarsimasut ingerlalluarnerusarput. Tassa takisuumoorluni aamma ilaannikkut qasunartarami. Aana soorluuna Qeqertannguaq uiagassartik avaqquterujussuarlugu uku ujarnialeraat puttaqutsersimasariaqaraluarpoq immaqa. Tassa sanguinnarsimasussaagaluarput. Avaqqusingaatsiaramikku. Sanguffissaq puttorujoorsimasariaqaraluarpoq tassani. Taava ataasinnguaq aana suli ujarterivoq nalorngerpasilluni sukkuussanerluni. Aappaaku asiulersortaasut. Ii, tassa ingerlaarujoorput. Ujarneq Tobiassen taamatut ingerlaarnini allanngortissimanngilaa. Tunuani aamma kingulliungaatsialaarluni Inutsiaq A. Olsen Ilulissaninngaanneersoq tassa malinnaavoq. Aap, tassa Ujarnerup tamanna nunniugarsuaq Nuup Imiup eqqaaniittoq avaqquppaa. Taava taakkunga tarrilluni. Taavalu Inutsiap aamma taanna Ujarnerup tarriffiata tungaanut ingerlaarpoq. Tassa qanilliartorpaa sivitsunngitsoq aamma tassunga tarrittussaavoq. Tassa Ujarneq tamanna umiarsualiooqarfissuaq eqqaqqullugu, saqqaqqullugu qeqertaavalleq ornippaa taannalu uiartussaallugu tassanngaanniit kujallerpaat tungaanut sangujussaalluni aana massakkut takusinnaalerparput. Ujarneq Tobiassen ingerlalluataavilluni ingerlaartoq sissaq sinikannerlugu sissaq avatiganniatigut ingerlaarpoq. Malinnittaa suli ungasialaarpoq. Tassa aamma taama parrutsilluni Sarfaq Tinimooq imaluunniit unamukartoq aqqusaarlugu pingaartumik assorlugu nukkiornalaartarpoq. Tassa ingerlarsorsoriniarluni sissaq qiviarlugu paasillugu nikikkiartorpiarnani. Tassa qasunertarpoq taamaakkaangami. Kisianni oqqummut Sarfaq malillugu ingerlaarluni sukkanertorujussuusarpoq. Tassa Ilatsiaq soorlu nuilissagaluartoq malinnilluni. Umiatsiaat ingiallertaasut tassa nuiapput aana. Inutsiaq A. Olsen Ilulissat aana nuivoq malinnilluni Ujarnermut. Aamma suli ingerlalluarpasippoq. Aana Ujarneq Tobiassen ingerlaarujoorpoq suli paarnera allanngorsimanngilaq. Tassa ilani kanangaatsiarsimagunarlugit kujallerpaat tungaanut aallarpoq. Ukiulinni nummer 1-iusoq Inutsiaq A. Olsen. A, Ilulissat, taava nummer 3-ulluni ingerlaarpoq Sinni Tobiassen, Nuuk, Qavaat Nuup tungaanut ingerlaarput. Aap, tassa unammersuarneq, tassa takisuumik parrunneq inuusuttut ingerlapparput. Aasakajit timminngaanniit nalunaarutigilaassavarput tassa umiatsiamik assiliisut ajoquteqalaartumik unikkallalaarmata. Tassa umiatsiamik assiliisut taamaalillutik massakkut takuneqarsinnaanngikkallarput. Aap. Aap, tassa assiliivitta ilaat, assiliivitta ilaata atorunnaallatsiarnerani assiutima ilaanik takutilaarusupput tassa assiutikka nutaanngitsut pigisama ilai. Taakkua takutilaassavagut tassa uku inuit nutaanngilaartut tassa 1985-imi kattuffiliornermi kattuffilioqataasut kattuffiup pilersinneqarmat 31-ani juulip 1985 Sisimiuni Knud Rasmussen Højskoliani taakkua kattuffiliorneq toqqammavilereerlugu aniallutik assilisimapput. Tassa asseq taanna Rippik Olsvig, Olsvigimit pigineqarpoq. Tassa Rippikkap assiliivia atorlugu uanga assilinikuugakku uani assimi takuneqarsinnaanngilanga taamaammat. Uani inuit alianaatsut saamiata tungaaninngaanniit tassa suleqataalluarsimasut aamma aappariit Kaaleeraq Karl Samuelsen nulialu pulatta taava Rippikka ersippoq, Rippikka Olsvig. Tunuata tungaaniippoq John Head, Amerikkarmioq Texasiminngaanniit ukiorpassuarni kalaallit qajaanik soqutiginnilluni misissuisarsimasoq aamma arlalipparujussuariarluni nunatsinniittarsimasoq soorlu illorsuit ornikkajuttarsimavai tassanilu Illorsuarmiut aamma kammalaatigilevissimallugit. Taamanikkut kattorfiliornissamut piareersaasut tassa inuusuttut taamanikkut oqartut, qajaq sooq kalaallit qajaat katersuaatigimmiiginnassava. Taanna tunaartaralugu tassa imaluunniit kattuffimmik aallartitsiniartoqarsimavoq. Siuttuusimavoq Timotheus Poulsen, Timuutu. Taava suleqatigalugit utoqqaat piniartuusimasut. Timuutu eqqaaniippoq aana, Jørgen Frederiksen. Taavalu aamma taakku eqqaaniillutik aamma utoqqaanerusut Sommer Mathiussen. Kangaamiut eqqaani timersornerminngaanneersoq. Taavalu Manasse Mathiussen nulialu Augustina. Taavalu aakkua Illorsuarmiukkut Uummannarmiut Karl Malakiassen, Kaaleeraq, taavalu Kaapaaraq Gabriel Bernhardsen, taava talerperliulluni Kunuk Bensen Qaqortuminngaanneersoq, taava tunuata tungaani inuusunnerumaartut taakkua eqqaamaqqissaanngilakka, aana Kaapaaqqa tunuani, Tiitalik, aamma Nuumminngaanneersoq Didrik Petersen, taavalu Kaaleeqqap tunuaniittoq Enok Jensen Qaqortuminngaanneersoq, Inuup saatungaaniittoq eqqaamanngilara atia Nanortalimminngaanneerunarpoq taanna. Tassa tamakkua kattuffiliornermi suleqataapput. Taavalu tassa massakkut ukiut 36 matuma siornatigut kattuffilersinneqarpoq juulip 31-ani 1985. Assigiinngitsunik takusaqaqqilaarumaarpugut taamatut akunnattuulaarnitsinni. Aakkua aamma ilisarnartut tassa Nuummi unammersuaqaarnermi 1993-imi parrutilersut piareersartut ataatsimut katiteriarlugit peqataasut ilaata assilinikuusaa. Tassa peqataasussat ilai. Saamerliuvoq Peter Lyberth Maniitsumeersoq, taamani Maniitsoq 1982-imili peqatigiiffeqarpoq Piitakkut aallartitaat, taavalu Piitakkut aamma taamanikkulli kinngusaqattaarnermik takutitsisarput. Taakkua tassa Kaaleeqqakkunni aamma kinngusaqattaaqateqartalernikuugami taamanili. Taavalu uku tulliupput Qaqortormiut Uwe Petersen, tunuata tungaani aajuku aamma Jens Peter Kielsen, saniani Jakob Thorsen Paamiuninngaanneersoq, Aqqalu Simon Møller Maniitsormioq, taavalu tunuata tungaani Allan Josefsen, tassa tungaani Hans Hansen, tunuata tungaani Jan Polo, Janip saatungaani Nitta Lyberth, massakkut qanormaa naggateqarpa, Mørkiunnguatsiarpoq. Taavalu aakkua tunuata tungaani Hilmar Christensen, taava aana saatungaani Pavia Tobiassen. Angullu utoqqasaarsuaq Paamiormiu Sakarias, Sakariarsi. Tunuata tungaaniippoq eqqaamasakka malillugit Isak Rosbach. Taava uanga saatunginniippoq Kaapaaraq Gabriel Bernhardsen, tunuata tungaani Lars Peter Danielsen, taamanikkut qajami Nuuk, qajaq Nuuk siulittaasua. Taavalu aquisimasoq seqinersiutilik tassa aamma suleqataalluarsimasoq Peqatigiiffimmi Nuummi aammalu kattuffimmi siulittaasuusimasoq Jensiaq Amundsen nulialu. Taava ukua meeqqat saamimmiik saamerlermik aquisimasut tassaapput Saamerleq Inuuterpik, taamanikkut arfinilinnik ukioqarunarpoq immaqa. Taavalu Paamiormiut meerartai Pauli aammalu uku ilai massakkorpiaq puiguulaarpakka. Taava Maniitsormiut meerartai. Taava Jenseeqqakkut eqqaani Nuummiut meerartai. Tassa 93-imi Nuummi unammersuaqqaarnermi taamatut assilisat. Taava aana Sisimiuni unammersuaqqaarnermi 1989-imi erfalasunik siaarsinermi, siaarsereernerminngaanniit assilisaq tassa kalersortarfiup, Sisimiuni kalersortarfiup silataani assilisaq suli tassa oqaluffimmut ingerlaalerluta taanna assilisaavoq. Aamma inuit alianaatsut takusinnaavagut soorlu erfalasuusaartoq Qiterleq. Taamanikkut qajartullaqqissut pikkorissuit ilaat Angaaq Karl Jessen. Takuneqarsinnaavoq erfalasuusaartoq. Taavalu uani talerperliit Jan Paula, Jørgen Rosing, Aqqalu. Taavalu Angaaq Karl tunuatungaani Paul Kreutzmann. Taavalu una nukappiarannguaq Saarleq tassa Inuuterpik, uanga tunuatungaani tununngavunga qeqarlunga. Taavalu tunuatungaani tassa ilisarnartoqaraluarpoq aamma. Aakkua 1995-imi Sisimiuni aamma unammersuarnermi pissartai ilai tassa saamimminngaanniit Qaanaarmioq. Uatsi atia eqqaassavara. Taava tullia. Aamma eqqaanngitsuulaarpara. Taava una John Petersen Nuumminngaanneersoq. Tassa taamanikkut pissartarsuit ilaat. Taavalu Karl Olsvig Kaalinnguaq Ilulissaninngaanneersoq. Tassa qajartullammanngorsimallutik immaqa. Taakku eqqaamasakka malillugit taamatut assilisissimasut. Sungiusarfeqaraangatta meerartagut ilagisarpagut. Tassa ilaanni tassami qiianartarpoq sila. Taavalu meerartannguaq aamma ilaanni tassa qiiasarpoq immaqa. Aakkua Paamiut eqqaani 1988-imi sungiusarfeqarmat sungiusartut taamanikkut sila aamma nillerami. Tassa takusinnaavagut talerpiata tungaani Angaaq Karl Jessen sungiusaasoq aammalu saamiata tungaani immami nikorfasoq. Tassa immaqa naqqani soorunami toqqalluni nikorfasoq tassa John Petersen sungiusaasoq. Una saatungiminiittoq sungiusaraa. Aakkua tassa taamani sungiusaqataasut assigiinngitsuilillit. Massakkut tassa unammersuartut aana siulersortaasoq angallat siuttuusartoq ingerlaarpoq kinguninnguanilu siullersaalluni ingerlavoq Ujarneq Tobiassen Nuumminngaanneersoq tassa pissartanngoraluttuarluni. Aap, Ujarneq Tobiassen massakkut Nuunnguakkut nuivoq ikuuna. Noorliit nuuatigut. Ujarneq 15. 17 ukiulinni peqataasoq siulliulluni ingerlaartoq. Massakkut 1 tiimit 8 minutsit atoreersimavaat. Aap, tassa Ujarneq Tobiassen Nuumminngaanneersoq ingerlalluavilluni ilani katangaatsiarsimallugit ingerlaarujoorpoq pissartanngoraluttuarluni. Tassa takussavarput pissanganassaarlu kikkut malinnaanersut. Aap, tassa Ujarneq Tobiassen pissartanngoraluttuarluni utimut apuuffimmut qanilliartorpoq. Ernumateqarpasinnani. Tassa malinnaapput ilai kisianni maanngaanniit takusinnaanngilarput katatsitsitigisimanersut. Aap, tassa Ujarneq apuuffissap tungaanut ingerlaarujoorpoq. Tassa Ujarneq nuiliissaaq takisuumut paarrunnermi siulliusoq 15-ini 17 ukiulinni peqataasoq Ujarneq Tobiassen. Nuuk nuiliissuarminnaq. Imerfissat. Kruusitai. Immiaq. Aap, aajuna, erfalasuat nuivoq. Siulersortaasoq. Tassanilu siulliulluni ingerlaarpoq Ujarneq Tobiassen Nuuk. Tulliullunilu ingerlaarpoq Inutsiaq A. Olsen Ilulissat, 18-19 ukiulinni peqataasoq siulliulluni ingerlaarpoq. Kinguatungaaniipporlu Sinni Tobiassen Nuuk, 15-17 ukiulinni nummer 2-tut inissisimasoq. 12 minutsillu. Aap, tassa aana Ujarneq Tobiassen pissartanngoraluttuarluni apuuffiup tungaanut ingerlaartoq. Tassa ilani katangaatsiarsimallugit pissanganassaaq qanoq ingerlasimatiginersoq uku eqqarsaatigaakka inersimasut utoqqasaallu parrutilerpata qanoq nikingatigissanersoq taakkununnga. Tassami naatsumik parrunnermi siulliit ilagisimagamigit parruttut katillugit atugaanni. Aana una takusinnaasarput paartoq qaninneq. Taanna soorluuna aquutiminik ajornartorsiuteqartoq, tassa sangujaaginnavilluni ingerlavoq. Taamaasimanngitsuuppat immaqa ujornermut qaninnerusimassagaluarpoq. Aana 101-iorpasippoq startnermua, tassa Sinni Tobiassen. Tassa angajuni tullersorpaa inuusuttuaqqani inuusuttuinnaq nukarlerni. Tassa taamaappat tassa aamma nukarliugaluarluni taamatut siullernut akuusinnaagami Sinni assorujussuaq nersugassaavoq. Taava startnummer 44, tassa Karl Johan Thomsen, Ilulissaninngaanneersoq. Soorluuna aamma ingerlalluarsimasoq. Ujarnip tassa ilaanni katangaatsiarsimavai, suluunniit nuinngillat. 112. Uani allattukkani 112 ilaannginnami, taakku immaqa iluarsilaagassaassapput. Takisuumut parruttut tassa naluttarfiup tungaanut ingerlaarnikuupput. Usisaatip nalaatigut qeertat marluk ujaariarlugit maanga utimut ingerlaarnikuupput, massamut massakkullu 1 timit 16 minutsit ingerlareerput. Aap, tassa Ujarneq Tobiassen pissartanngoraluttuartoq inuusuttunut nukarlerni. Aana Nuummioqataasa qiimmassarpaat. Aajungalu tullersortaasoq 18-19 ukiulinni peqataasoq Inutsiaq A. Olsen Ilulissat nuivoq. Ujarnillu ajornartigut Kuttarut uiassaq uialerpaa apuukkiartussalluni. Aap, Ujarneq Tobiassenip. Ujarniup Puttaqut uiagassaq uiarpaa taavalu qaarsorsuup tungaanut ingerlariaruni Puttaqut uiagassaq kingullerpaa uiaruniuk apuuffimmut apuuttussaalluni. Ujarneq 15-17 ukiulinni peqataavoq. Peqataasullu taakku unammisut inuit arfineq-marluk. Aana, Ujarneq, Puttaqut uiagassaq kingulleq uiarpaa apuuffissamullu apuukkiartorluni. Aap, tassa Ujarneq Tobiassen. Ujarnip nukaa inuusuttuni nukarlerni ajugagaluttuarluni. Tassa ingerlaarpoq. Ujarneq 1 timit 17 minutsit atoreerpai. Taamaalilluni 15-17 ukiulinni peqataasuni normu 1-itut inissittussanngorluni apuutilerpoq. 1 timit 18 sekundillu atoreerlugit apuuppoq. 15-17 ukiulinni. Aap, tassa pissartanngortoq inuusuttuaqqani nukarlerni. 15-17 ukiulinni Ujarneq Tobiassen Nuumminngaanneersoq. Nukaa Sinni Tobiassen Nuuk 15-17 ukiulinni normu 2-tut inissisimalluni. Siuatungaaniipporlu 18-19 ukiulinni peqataasoq Inutsiaq A. Olsen Ilulissat. Aap, Inutsiaq malunnarami immaqa aquutiminik ajornartorsiuteqartoq, taamaakkami qajaa sangujaarluni ingerlagami. Aamma Aajinga nuivoq. Aappaakkua 49, tassa. Aak. Aakkulu Pavia. Marluk aamma nuipput. Pavia Lynge. Nuumminngaanneersoq. Taavalu. Soorluuna Kuluk. Joy Poulsen. Takussavarput erniinnaq kinaanersoq. Aap, 112-igooq Kuluk. Joy Poulsen. Nuuk. 15-17 ukiulinni. Peqataasoq. Aajingalu. Unammersuarnermi 15-17 ukiulinni, 18-19 ukiulinni nummer 2-tut inissisimalluni apuukkiartorpoq, kisianni 18-19 ukiulinni peqataagami siuttutut inissisimavoq Inutsiaq A. Olsen, Ilulissat. Kinguatungaaniipporlu 15-17 ukiulinni peqataasoq Sinni Tobiassen, Nuuk, nummer 2-tut inissisimalluni. Inutsiallu puttaqut kingulleq uiarpaa apuuffissap tungaanut aallarluni. Inutsiap atoreernikuuai 1 timit 20 minutsit. Sinniip erinarliup nuuata puttasua, puttaqut uiartorpaa. Uanilu 18-19 ukiulinni. Tassaali Inutsiaq apuulluinnalerpoq, malunnarpoq. Qaannamini ajornartorsiuteqartoq. Aap, tassa. Inuusuttuni angajullerni pissartanngorpoq. Inutsiaq A. Olsen, Ilulissaninngaanniit. Aajingalu, Ujarniup nukaa Sinni Tobiassen, 15-17 ukiulinni peqataasoq, nummer 2-tut inissisimalluni apuukkiartorpoq. Aajingalu, Kuluk Joy Poulsen, Nuuk. Karl Johan Thomsen, Ilulissat. Nummer 3-tut inissisimalluni apuukkiartorpoq. Aajingalu, Sinni Tobiassen, Nuuk, 15-17 ukiulinni nummer 2-tut inissikkiartorluni angajuni itsiusoq nummer 2-tut inissittussanngorpoq. Sinni Tobiassen, Nuuk, nummer 2-nngorluni apuuppoq. Aap, tassa. Tassalu 1 timit. Inuusuttuaqqanut Noorlaaq. Inuusuttuaqqat nukarlerni peqataangaartoq. Angajuni malinnarlugu tikippoq. Taamaalilluni inuusuttut nukarliit takisuuparunnarit nummer 2-ulluni. Startnummer 44, tassa Karl Johan Thomsen, Ilulissaninngaanneersoq. Inuusuttuni nukarlerni nummer 3-ugaluttuarluni apuukkiartortoq. Aajinalu nummer 44, Karl Johan Thomsen, Ilulissat, nummer 3-tut inissisimalluni apuukkiartorpoq. Karl Johan Thomsen, Ilulissat, apuuppoq nummer Aap, tassa. Inuuittut nukarlerni normu 3-usoq. Karl Johan Thomsen Ilulissaninngaanneersoq apuuppoq. Kuluk Jørgen Poulsen Nuuk aamma apuukkiartorpoq normu 4-tut inissisimalluni. Angajuni qaangersimallugu. Angajua. Aap, startnummer 112. Tassaasoq Kuluk Jørgen Poulsen Nuumminngaanneersoq. Tassa taanna inuuittuni nukarlerni normu 4-tut inissippoq. Apuuteriaruni. Normu 4-lluni apuukkiartorpoq. 15-ini 17-ini ukiulinni peqataasoq. Aappi, normu 3-tut inissilluni aajuna apuuppoq Kuluk Jørgen Poulsen Nuuk, normu 3-nngorluni, 15-ini 17-ini ukiulinni, normu 3-nngorpoq. Aajungalu, angajua. 18 19 ukiulinni peqataasoq Mikisuluk Jørgen Poulsen Nuuk. Kuluk normu 4-nngorput 15 17 ukiulinni. Aajungalu, Mikisuluk Jørgen Poulsen Nuuk. Normu 2-tut inissittussanngorluni apuuppoq aana Mikisuluk Jørgen Poulsen, 18 19 ukiulinni normu 2-tut inissilluni apuuppoq. Aap, tassa. Inuusuttuni angajullerni normu 2-tut inissippoq Mikisuluk Jørgen Poulsen Nuumminngaanneersoq. Maria Lynge Nuuk, Puttaqut. Avannarliup Noah Puttaqut uiarpaa. Kinguatungaaniipporlu Nuka Inuk Svendsen, Ilulissat. Startnummer 49. Tassaasoq Pavia Lynge. Nuumminngaanneersoq aamma tassa apuuffissamut qanillilluinnarpoq. Pavia Lynge, tassa 18 19 ukiulinni angutini normu 3-tut inissittussanngorluni apuukkiartorpoq. Pavia Lynge, Nuuk. Takisuumut Paqqunnarmi 18 19 ukiulinni pingajuulluni tikikkiartorpoq. Pavia Lynge, Nuuk. 1 time 27 minutsillu atoreerlugit Pavia Lynge, Nuuk, 18 19 ukiulinni apuuppoq normu 3-tut inissilluni. Aap, tassa inuusuttuni angajullerni normu 3-uvoq. Pavia Lynge kinngoriarluni makippoq. Aap, apuut kingusaarmata. Aap, tassa. Pavia Lyngep atorsimavaa 1 time 27 minutsillu. Inuk Svendsen, Ilulissat. Inuk Svendsen. Inissisimalluni apuukkiartorpoq. Aap, 18 19 ukiulinni normu 4-nngorluni apuuppoq. Nuka Inuk Svendsen, Ilulissat, normu 4-nngorluni apuuppoq. Aajungalu kingulliup ilaat Nuunnguakkut nuivoq. Aap, nummer 4-nngorpoq inuusuttuni angajullerni Nuka Inuk Svendsen, Ilulissat. 15-ini 17-ini ukiulinni peqataasoq Nuka Geisler aamma nuivoq, aajunga nummer qassit inissittussanngorluni. 5-itut inissittussaalluni apuukkiartorpoq. Aappi, taakkua naammassippata tassa inersimasut 20-ni 34-ni ukiullit, 35-ni 49 ukiullit, 50-ni 49 ukiullit. 35-ni 49 ukiullit, taava 50-ni 59 ukiullit, 60-ni qummut ukiullit aallaqatigiittussaapput angutit. Uku naammassippata. Tassa inuusuttut angajulliit tamarmik apuutereermata angusaat maani nalunngisagut oqaatigilaassavagut. Tassa inuusuttunik angajullernik pissartanngorpoq Inutsiaq A. Olsen. Utoqqatserpunga. Massami ilumoorpoq. Inutsiaq A. Olsen Ilulissat normu etsiuvoq. Tojulluni Mikisuluk J. Poulsen Nuuk normu tojuvoq. Normu treulluni Pavia Lynge Nuuk. Normu fireallunilu Nuka Inuk Svendsen Ilulissat. VHF-erput uagut sakkugilaarami, tappavungaaraangassi tusaanngitsoqattaartarpassi. Sialugula. Fjernsyneqarami. Nukallu aajuna Puttaqut avannarliup Noah Puttaqut uiarpaa. Aap. Sukkulaaliorfinngooq kingulliup nallerpaa. Aana takusinnaavarput startnummer 42, Angajuk Geisler, Ilulissat. Tassa apuuffissamut ingerlaarujoortoq. Peqassaaq. Aallarnikun peqassaaq. Oqaannakkat. Taavalu startnummer 43, aamma takusinnaavarput aana. Aajuna Nuka Geisler. Tassa Nuka Geisler. Ilulissaninngaanneersoq. Puttaqut uiassaq kingulleq uiariarlugu apuukkiartulerpoq. Nukallu atoreersimavai 1 time 32 minutsit. Taamaasilluni unamminermi 15-ini 17-ini ukiulinni normu femmitut inissilluni apuutilerpoq Nuka Geisler, Ilulissat. Apuuppoq. Aap, tassa inuusuttuni nukarlerni normu femmiuvoq Nuka Geisler, Ilulissat. Atorsimallugit 1 time 32 minutsillu. Angajuni qimangaatsiartukasiusimava. Ikaniittoq qimmeq kiamuna qimmia. Qiluunnaassaaq. Taava takusinnaagatsisut startnummer 42. Aamma aana apuuffissamut qanilliartorpoq, tassaasoq Angaju Geisler, Ilulissat. Aap, tassa Angaju Geisler taavalu Annguaq Fly nuiliivissapput. Taakkua naammassippata ullormut kingullermut unammisussat angutit 20-ni-34-ni ukiullit, 35-ni-49-ni ukiullit, 50-ini-59-ni ukiullit, 60-it sinnerlugit ukiullit unammissapput. Una ikkua, aajikkua nuisut apuuppata. Annguaq Fly aajuna. Tassalu uani takusinnaavarput normu 46. Annguaq Fly Nuumminngaanneersoq. Annguaq Fly. Tassa kingulliulluni tikittussaavoq. Apuuffissamut qanilliartuaarpoq. 15-ini 17-ini ukiulinni peqataasoq. Aap. Tassa unammisussat taavissavakka kingulliit. 20-ni-34-ni ukiulinni peqataassapput Karl Kleist Nuuk, Christian Evaldsen Nuuk. 15-ini-17-ini ukiulinni, 18-ini ukiulinni aallaraluartoq Sim Lange Qaqortoq. Aatsaat aallassaaq Nginaq Ari Josefsen Nuuk, Salik Rasmussen Qaqortoq, Karl Peter Jonathansen Ilulissat, Kaspar S. Petersen Ilulissat, Aaron Geisler Qaqortoq, Paulus Jensen Qaqortoq, Niels. Naa. Taavalu 35-ni-49 ukiulinni peqataassapput Ungaaq Tobiassen Nuuk, Jakob Olsen Ilulissat, Abel Jakobsen Qaqortoq, Pavia Tobiassen Nuuk, Hans Christian Olsen Nuuk, John Eliassen Ilulissat. Taavalu 50-ini-59 ukiulinni peqataassaaq Max Audiberg Tiniteqilaaq, John Petersen Ilulissat. Taavalu 60-ini qummut ukiullit Hans Kleemann, Peter Olsen. Taakkua naammassippata aallassapput. Tassa startnummer 46, Annguaq Fly, Nuumminngaanneersoq massakkut apuuffissamut qanilliartorpoq. Qanilliartornerani angutit inersimasut. Aajungalu uiarpoq avannarliup Noah Puttaqut. Uiarlugu Annguaq Fly. Nuuk. 1 timit 38 minutsillu atoreerlugit. Tassanilu Annguaq normu Assingussalluni aajuna ingerlaarpoq Annguaq Fly Nuuk. 15-ini 17-ini ukiulinni normu seksinngortussaalluni. Ingerlaarpoq 1 timit 39 minutsillu atoreerlugit aajunalu Angaju Geisler. 15-ini 17 ukiulinni normu syvitut inissisimalluni. Taakkua naammassippata taagornikuusakka aallassapput angutit. Annguaq 15-ini 17 ukiulinni normu seksinngortussaalluni apuutilerpoq. Annguaq Fly 15-ini 17 ukiulinni normu seksinngorluni apuuppoq. Aap, tassa startnummer 46 Annguaq Fly aap, Nuumminngaanneersoq massakkut apuuffissaminut apuuppoq. Normu seksitullu inissilluni. Kingulliup apuuttussap. Aap, tassa massakkut angutit inersimasut utoqqasaallu tullinnguullutik parruttussaapput. Taakkua taagupallalaassavakka ukua listit aallarnermut malitassagut najoqqutaralugit. Uuma tikittussap kingulliup tikinnissaa tungaanut taagupallalaassavakka. Tassa angutit inersimasut 20-ni 34-ni ukiullit. Tassa peqataajussat Karl Kleist Nuuk 64-imik normulik, Christian Evaldsen Nuuk 65-imik normulik, Sim Lange Qaqortoq 66-imik normulik, Marco Rasmussen 67-imik normulik, Ari Josefsen Nuuk 68-imik normulik, Salik Rasmussen Qaqortoq 69-imik normulik, Karl Peter Jonathansen 70-imik normulik, Kasper S. Petersen 71-imik normulik, Aaron Geisler Qaqortoq 72-imik normulik, Paulus Jensen Qaqortoq 73-imik normulik. Aap, tassa taakkua angutit inersimasut 20-ni 34-ni ukiullit. Taavalu 35-ni 49-ni ukiullit angutit utoqqasaat peqataajussat Ungaaq Tobiassen Nuuk 78-imik normulik, Jakob Olsen Ilulissat 79-imik normulik, Abel Jakobsen Qaqortoq 80-imik normulik, Pavia Tobiassen 81-imik normulik Nuumminngaanneersoq, Hans Christian Olsen Nuumminngaanneersoq aamma 82-imik normulik, kiisalu John Eliassen Ilulissaninngaanneersoq 83-imik normulik. Taavalu utoqqasaat 50-ininngaanniit 59-inik ukiullit. Tassani peqataassaaq Max Udeberg Tiniteqilaaq 86-imik normulik. Taavalu John Pedersen Ilulissat 87-imik normulik. Taava utoqqaanerit 60-inik qummut ukiullit Hans Erik Kleemann Nuuk 89-imik normulik. Taavalu Peter Olsen Ilulissat 90-imik normulik. Apuutilerpoq 1 time 43 minutsit atoreerlugit. 15-inik 17-inik ukiulinni normu syvitut inissittussaalluni apuutilerpoq Angaju Geisler Ilulissat, 1 time 43 minutsit, 43 minutsit atoreerlugit apuuppoq. Aap, massakkut tassa inuusuttut nukarliit parrunneranni kingulleq apuuttoq Angaju Geisler Ilulissat. Apuuffissamik apuuppoq, taamaalillunilu inuusuttut nukarliit angajulliillu Takisuup arrunneranut taamaalilluni naammassivoq.